เคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่อาจจะเข้ามาในแชทสดหรือไม่ก็เอ่อเข้ามาตามดูย้อนหลังนะก็เป็นช่องใหม่ฮะสตรีมเมอร์ใหม่นะก็เล่นครบเล่นจบไปแล้วก็จะมาต่อกันด้วยเบลมินะ Welcome to Biomutant. ปรับก่อน Enemy Indicator คือช่างมันปิดไปกันโอเคเริ่มเลยเบลมีแทนนะฮาร์ดจัดไปฮาร์ดไปเลยอันนี้ก็จะเป็นสร้างตัวละคร Encode เนาะ your DNA. เลือกเผ่าใช่ไหมไพรมัลนี่บวกอะไรอะไม่มีบวกอะไรเลยเหรอไพรมัลเป็นเผ่าที่รวดเร็วแล้วก็พัฒนาได้ไวให้ปิดวิจีมิเนชั่นRemember to destroy อันนี้พัฒนาได้ช้า Habit shoot off lack of mental อันนี้เน้น strength เผ่านี้เน้นพัฒนาตัวเองเหรอเพิ่มคริเผ่า Rex เผ่านี้สมดุลกันระหว่าง Physical กับพลังจิตเผ่าไฮล่า Regenerative Develop อันนี้ป้องกันสูงเผ่าฟลิปอันนี้เมนเทลแน่นอนแซวยิงเอาพุทเลยทีเดียวเมอร์เกลอันนี้ Direction Waveform นู่นนี่นั่นไม่มีเผ่าไหนที่เพิ่ม Agility แต่มีเผ่าที่เพิ่ม Int คือเผ่านี้Define your genetic structure. อินนี่เพิ่มคาริสมาเหรอเอาจริงดิอินเทอร์แอคที่เพิ่มคาริสมาได้นี่มีคาริสมาอยู่นี่เอาประมาณนี้แล้วกัน Choose a genetic resilience. ให้เลือกพันธุกรรมอะไรวะที่ต่อต้านกันไฟกันไฟกันรังสีกันชีวภาพกันหนาวทั้งหมดคือ25แล้วขวาสุดคืออะไรวะPhysical เหรอ
แล้วเลยโยเลกกันรังสีกับกันชีวภาพคืออะไรวะชีวภาพคือกันพิษเหรอแล้วรังสีอะสารเคมีกันสารเคมีกันชีวภาพอะไรประมาณนี้ถ้าเล่นเป็นเมดก็น่าจะมีกันพวกนี้เยอะอยู่แล้วเนาะกำลังสีไหมหรือตีกลางๆไปนึกไม่ออกงั้นเอากลางๆไปแล้วกันคิดว่าไม่น่าจะมีพวกโจมตีธาตุไฟแต่น่าจะมีพวกโจมตีธาตุน้ำแข็งอยู่เอาประมาณนี้กัน Choose your first style. Choose your first style อยากได้ลายไหนแพนด้าลายแพนด้าลายอะไรนี่ออกไปแลกคูนมากกว่าแมวนะเนี่ยกระรอกอะตัวไหนดีว่าเอาเนี่ย Pick your main color. Pick your main color เลือกสี Choose your detail color. Detail color Pick your main color. Primary color เอาเป็นขาวๆไป Choose ก่อ your น detail color. ส่วน Detail เอาออกสีขาวๆแหละ Pick a class. Class. Command mercenary. Mercenary Mercenary เป็นนักดาบที่ Master Art of the Blade Twin Silver Grip Melee the Dual Wield Skill equal to ถือดาบ2 มือแล้วโดยสามารถถือดาบ2 มือที่เป็นอาวุธแตกต่างกันได้เช่นดาบใหญ่กับดาบเล็กอะไรอย่างนี้สกิลฟูรี่ก็ Melee Weapon Inflict 10% more damage ตีแรงขึ้น 10% Deadeye. เผา Dead Eye อาชีพ Dead Eye ยิงไกล Reload instantly Commando. Deadeye. Tricky Skillful Rogue Commando. Psyfreak. แน่นอนใส่ฟรีกแน่นอนสร้างมาสายนี้ Saboteur. Sentinel. Base Armor Saboteur. Saboteur Psyfreak. Psyfreak chosen. Good choice. เลือกได้ดี Here's somebody with a troubled past, drawn into the spotlight of a story that's already begun. ปันนี่หอบก็กระโดด We're already at a crossroads. Choosing a path in life is that fork in the road where you make a choice or simply stop living. การเลือกผิดนี่ทำให้จบชีวิตได้เลยขนาดนั้นเชียว
But for you, it's not only a crossroad, but a choice. A reflection of your key, the primal energy that flows through everything. อ๋อให้เลือกเส้นทางจะเป็นสายสีแดงมืดเลือกพลังพละกำลังและพลัง Freedom and Royalty ชอบสีน้ำเงินมากกว่า Let me introduce myself. I'm the light and bright side of you, or your inner voice to be precise, an echo of balance and consequence of your actions as you move forward. จะเป็นดูท่าทางน่ารำคาญว่ะเดี๋ยวดูใหม่สิ That's right. Light is only for those having difficulty seeing what's in front of them. Sticking to the me first path is the only way we'll be going places. I'm surprised at the change of heart. I believe in putting yourself aside to help others, but helping the dark side is not that, you know. You can't fight who you really are. The blood is obviously running red in our veins. You're trying to keep us in the dark here, but you know it's blue blood in our veins and what it means. We have responsibilities. You can't fight the truth. ส่วนเป็นการตีกันระหว่างแสงสว่างกับความมืดไลท์บวก2ออร่าซัมวอตไลท์แสงสว่างบวก2ให้เลือกซ้ายขวาใช่ไหม Guess left can be right sometimes. ซ้ายอาจจะไปขวาได้ซ้ายอาจจะถูกก็ได้งั้นไปขวา Right is always ขวา right. ก็คือขวาจ้ะขวาถูกเสมองั้นกูไปซ้าย Stories of death and the bodies left behind, a reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others. เรื่องราวแห่งชีวิตถูกเล่าขานขึ้นที่นี่บางครั้งเราก็อาจจะเป็นเหยื่อของใครบางคน Do you remember the beast that shattered your family? Or did you choose to forget? You turned your back on our world and got lost in your own. Meanwhile, the predator only grew stronger. เวลาผ่านไปพวกตั้งล่าก็มีแต่จะแข็งแกร่งขึ้นโอ้ลูกบ้านลูกปินเฟเธอร์ไฟท์เฮ้ยอันไหนอ๋อนี่มังคิวิวโอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นฟินิกไฟท์แพนเทอร์สวีทแพรรี่ปุ่มไหนวะไวเปอร์ไบคอมโบแล้วเป็นฟูรี่คอมโบเหมือนกัน Better make a run for it. This is not the time nor place to end this story. กระสุนหมดรีโหลดไงวะเดี๋ยวปุ่มไหนรีโหลดไม่มีรีโหลดเหรอ
เฉยๆก็รีโหลดแล้วไม่ต้องกดปุ่มไหนโอเคอ๋อ escape ไม่ได้อ่านให้หนีไม่ใช่สู้ให้หนีทางนี้ใจเย็นเนี่ยใจเย็นหลบเข้ารูแหมโคก็ตีไปดิเบลมิวแทนThis time, it was best to run and live to fight another day. Let us hope you're ready for it when it comes. ครั้งนี้ดีที่สุดแล้วก็คือการวิ่งหนีบึ้มมีเลือดฆ่าเลือดสกิล The predator isn't the only threat. The wildlife started to mutate when the end of days began, and the tree of life อุปสรรคไม่ started ได้มี to เฉพาะ die. พีเดเตอร์เท่านั้นพวกสัตว์ร้ายบางตัวก็เป็นอุปสรรคเช่นกัน Melee targeting move forward to an enemy target them with melee attack aim command toward target them with range attack reload กดปุ่มรีโหลดได้ด้วยเหรอเมื่อกี้ไม่เห็นว่าโหลด Quick select usability มีสปาร์คทำเมื่อกี้ไงฟันเกงกี้เล็งยากอยู่นะItchy trigger finger. ไม่ตีเบาจังนี่แค่เลเวล 1เหรอเนี่ยทำไมมันถึกจังวะใจเย็น You're half dead. นี่แค่ระดับมีเนียนเหรอวะเนี่ยทำไมมึงถึกกันจังแต่ไม่มีค่าความเหนื่อยวะนี่คือกูสามารถหลบได้เรื่อยๆใช่ไหมตายหนึ่งจะตายแต่ตัวแรกเลยเหรอไม่มั้งจะห่อ open the door เปิดประตูเดี๋ยวไม่มีไอเทมให้เก็บหน่อยเหรออันนี้คือกลับไปข้างล่าง
ของเก็บของอิเล็กทริกโมดูลแรร์40เวพอนแดดอนเจออาวุธArching 4 Body Descent 4โจมตีเป็นธาตุไฟฟ้าดาเมจ28 Armor Pierce เจาะเกราะนิดนึงแต่ว่าความแม่นยำเต็มที่แมกกาซีนไซส์24กด Equip ใส่ไปเลยเป่ายาเอลแพดไดรี่คอมมอนแล้วยังไงต่อเลือกยังไงอ๋อเลือกตรงนี้ยังไม่ใช้ยังเต็มอยู่มีแทนตรงนี้เหรอแล้วนี่คือให้เลือกระหว่างขึ้นข้างบนหรือออกประตูขอสำรวจก่อนไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหมจ้ะใครมึงเอาผ้าพันแผลเก็บไว้ในส้วมมึงคิดยังไงเอาผ้าพันแผลเก็บไว้ในส้วมปะก๊อบ The oil sludges everywhere. To most, it only means death, but some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution has its ways. แพรรี่อ๋อตัวนี้บอลเก่งกี้เฮ้ยใจเย็นเฮียใจเย็น You're bruised. เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตกนี้ไม่ได้ด้วยตกโคลนไม่ได้ Shouldn't take much more. เอาจริงนะบอสแม่งตายง่ายกว่าลูกน้องตายแล้วเก็บของได้ไหนของให้เก็บไหนของดูนี่เฮ้ยเพิ่ม HP เยอะอยู่นะ125อ๋อแต่เราอยู่เฉยๆก็รีเจนอยู่แล้วนี่เฮ้ยดีฮาร์ดนะเว้ยทำไมอยู่เฉยๆรีเจนนะคงไม่มีอะไรซ่อนอยู่ในนี้นะหมายถึงไอเทมให้ลงไปในบ่อก็ไม่ใช่เรื่องอะไรเนี่ยเก็บอะไรได้วะ
อันนี้คือทางที่เราออกมาใช่ไหมใจเย็นโอ้โหไงเงียบป้างแต่ไกลเลยตัวเดียวนะจ๊ะเอาอะไรมาสู้ล่ะทีนี้เอาบอลเก่งตีไปไอเทมฟื้นพลังก็มีเยอะแยะเลยอะไรอ่ะ E-West แบบคริงOpen the door เป็นเข้าเดอะปั๊มครับออกไปจากที่นี่ออกไปจากที่ปั๊มครับไม่มีของให้หน่อยเหรอสนาทัวร์ทัวร์ explore the tunnel defeat the outer wall some enemy carry large shield you need to break the shield with melee attack before you can deal damage to the enemy ใช้ melee attack ด้วยจำเป็นเหรอ Shot through. ไปโอ้ยรอดเฮ้ยใครปืนใจเย็นพวกใจเย็น Spiked. You're hurt bad. เฮ้ยไม่ใจเย็นพักเพียรใจเย็นขอโทษผิดไปแล้วThey're off. เฮ้ยเอ้าใช้อย่างนี้ได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ว่ากดอย่างนี้รัวๆจะยิงรัวๆกดพลังจิตวิโยแล้วก็ยิงรัวๆ defeating enemy complete quest reduce SP โจมตีศัตรูแล้วจะเพื่อโจมตีศัตรูเพื่อจบเควสจะได้ SP Leveling up allow you to raise one of attribute by 10 Get one point that you use to unlock a skill in the Wang Fu Work menu
ปิร์กเมนูเนี่ยมีเพิ่มค่าโชคดีมาด้วยอ่ะเอาไงดีวะเลือกยากแล้วคราวนี้เอาอินไว้ก่อนแล้วกันเรามาใส่นี้นี่ You feel like you've figured it out. upgrade point you earn upgrade first special attack ถ้า close combat นี่มีอะไรวะเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นอ๋อให้เลือกตรงนี้ได้ Phantom Pow Input Sequence อ๋อนี่มันถ้าโจมตีอ๋อคือพวกนี้เป็น Close Combat นี่มันไม่ต้องเปลืองช่องสกิลAfford unlock อันนี้ unlock อยู่แล้วอ๋อ get range combat ปืนธรรมดาอะไรอะ finish melee chain by fan firing your gun Praying Mantis Rapidly Fire Burst to Bullet มัน Jumping ตัว 2E แล้วก็กดยิงเอาอันอาร์มเอาท่านี้ก่อน Unbreakable Hand ก็เท่อยู่นะทำไมพวกนี้มันมีให้กูอยู่แล้ววะไม่มีซูเปอร์หวังฟูด้วยหวังฟูเปิดโดยทั่วไปรักเกาดูดแชนส์อินครีสไป10เจ๋งเพิ่มโอกาสในการพบของ 10% โอกาสที่จะเกลี้ยกล่อมเพิ่มขึ้น1ช่อง1จุดยานพาหนะสัตว์ขี่มีโอกาส 5% ที่จะไม่ใช่วิ่งเร็วขึ้น 5% สัตว์ขี่วิ่งเร็วขึ้น 5% High Energize กดหลังจากที่ใช้ Special Attack เพื่อฟื้นฟูมานะเยอะมากเบิร์กธรรมดาเบิร์กไซฟริกเมกาไมล์พาวเวอร์ดาเมจอันนี้ไซสไปร์แมปใหญ่อยู่นะแผนที่ใหญ่อยู่นะ Looks cute. ไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบระหว่างก่อนใส่หลังใส่หรอ
เอาฟิตออโตเมชันฟังก์ชันเพื่อนทำหน้าที่เป็นแฟลชไลท์เป็นเฮลอินเจคเตอร์อ๋อฮะ appearance เดี๋ยวนะแล้วเกียร์มีอะไรใหม่วะ consumable แล้วแมปอะตรงไหนที่มันใหม่เรามีเพื่อนร่วมทางนี่ทำหน้าที่เป็นไฟฉายโอเคไปเข้าประตูได้ Look, an emergency box from the once was. A rare Pick sight. up the crowbar มีแถลงออกมาอาวุธไหมออกจากห้องอะไรนี้ That pipe looks weak. The claw bar should come in handy. ท่อมันดูอ่อนแอท่อมันดูไม่แข็งแรงใช้แฉลงเพื่องัดมันออกมา Special attack now on the way perform special attack lower right hand corner unbreakable hand Whoa! It's time to find a way out of this place. No, really, I mean it. double jump rapid leap สมมติว่าลงไปมันก็จะอ๋อก็แค่นี้เองเดินช้ามากจมตายด้วยเฮ้ยเดี๋ยวคือมึงจะเป็นฮีโร่ไปกู้โลกแต่มึงว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยนะแล้วจมน้ำตายแค่น้ำแค่เข่าเนี่ยนะอะไรของมึงเริ่มจากไหนเนี่ยอ๋อกูข้ามมาแล้ว The Morks produce biomatter in their multi-organ that they shed under distress, blobs that affect the cellular coding strands of any living being when absorbed, including you. สกิลที่เพิ่งเรียนมาเฮ้ยเยอะอย่างนี้ต้องบอลเกงกีกดคอมโบสนุกอยู่นะBullets everywhere. You don't have it in you right now. You're low on health.
ไบโอบล็อกซึมซับไบโอบล็อกเป็นพอยต์ที่ใช้สำหรับการกลายพันธุ์ให้สะสมไบโอบล็อกได้จากการที่ฆ่าพวกมอร์กสามารถใช้ไบโอบล็อกเพื่อปลดล็อกท่าพิเศษได้ That paid off. ไบโอบล็อกเรียกว่าไบโอพอยต์ A climb stringer? How unusual. นี่มีของซ่อนอยู่หยิบสมบัติแน่จะให้ออกไปยังไม่ออกเฮ้ยแต่กำแพงนี้ได้ด้วยเหรอคือให้กูกระโดดมาเพื่อผ้าพันแผลกระจอกสัตว์ขอบคุณเฮ้ยบินได้ด้วยเหรอมันไม่ใช่บินหรอกมันเป็นท่าของมันเอาอย่างนี้มึงก็กระโดดอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็ดิอ๋อไม่ถึงโอเคไปเถอะยังไงดีไม่มีไอเทมให้เก็บหน่อยเหรอ Toxanol built vessels called arks to save themselves from the impending doom. พวก Toxanol Was ได้ it ส too ร้าง late? เวสเซลนี้ It is บน only ไว้ from the flight logs of the เพื่อปก single ป้องตัวเอง ark they ออก left จาก behind that we หายนะ know other arks แต่ช้าไปหรือ traveled เปล่า through the sky and beyond. It seems those that มัน came คือ before ยานพา us หนะลำเดียว never lost ที่ hope in finding a new home for their kind. Toxanol built vessels called arks to save เป็น themselves ยาน from พา the หนะอย่างเดียว impending ที่เป็น doom. ความหวังของ But was it too late? It is only from the flight logs of the single ark they left behind that we know other arks traveled through the sky and มีปริศนาให้แก้ด้วย Move left rotate each node that color match each order ไม่ยากกดปุ่มไหน rotate เก็ตละยากไหม there are few records of the chain of events that led to the big apocalypse eons ago, but it's clear the world wasn't prepared for how recklessly the Toxanol Corporation would make its mark on the world. Their rare earth mining and nuclear industries generated tons of waste, and without consideration for the future, they dumped it all in landfills until they ran out of โรงงานนิว space. เคลียร์ได้ That's สร้าง when they made ข the ยะอ big อกมาล้นหลาม mistake.
They began dumping the toxic waste in the surf just off the coast instead, assuming that it would sink and decay with time. And they were right, but no one was prepared for what was about to unfold. Once in the surf, the radiation interfered with the genetics of the wildlife and created bizarre mutations in their offspring. It had an inconceivable impact on biodiversity and the entire ecosystem. The world as they knew it crumbled as nature retaliated. It would never be the same again, and what remained of it became ours. 4 รอบได้ไหมก็คือพลังงานนิวเคลียร์ปล่อยสารพิษออกมาแล้วก็ทำให้Human Being ก็คือมนุษย์เนาะสูญสลายไปสูญพันธุ์ไป Interact อ๋อ The sound of spark metal going pew pew is never a good thing. It's coming from behind that door. เสียงดังเปียงๆไม่เคย A เป็นเรื่อง warning label. The box looks like a potential brain melt. เสียงดังเปรี้ยงๆไม่เคยเป็นเรื่องดีและเสียงตำรวจเข้ามาจากหลังประตูนี้เราควรจะอินเตอร์แอคอันนี้ก่อนใช่ไหม It's going to take a bit of puzzling to short circuit the door. Move left Just a few moves left. Make them count. What อ๋อผิดอันผิดอันThere you go. เป็นพัซเซิลที่ไม่ยากเลยนะเอาอัปเดต Counter enemy will stun them Parry ถูกเวลาจะได้สตันมันใช่ไหม The wheeled one is outnumbered. You'd better help him out. เดี๋ยวมึงมีช็อตกันแล้วนี่ไม่ต้องช่วยไม่ต้องให้กูช่วยก็ได้ไงมีช็อตกันเลย All fired up. That's the last of them. Let's talk to the wheeled one before backup arrives. ให้คุยกับนี่นะคนที่อยู่บนวีลแชร์เพื่อนก่อนที่แบ็กอัพจะมาอ้าวเฮ้ยไปไหนมาคุยกันก่อนเดี๋ยวปิดแล้วเหรอยังไม่ได้ขึ้นข้างบนมันมีเชือกอยู่อ่ะเปิดยังไม่สำรวจข้างบนเลยมีเชือกให้ปีนขึ้นไป
He wants to thank you for taking his side against the scavengers. He sounds familiar. You just can't figure out why. Wherefore, where we? He presents himself as out of date. He knows he's way overdue, but he hasn't given up. He doesn't seem surprised that you don't recognize him. You were just a child back then, the night everything changed. ไอ้คนนี้ชื่อว่า There เอา have been rumors of a one-eyed Ronin seen outside the Great Wall, and he's happy to see it's true. The legend of the one-eyed child that grew up as an outcast is old and sad. The child could have been anyone, but the evil it had fled had left a mark, a facial scar to remember the past. ถามเรื่องจำอะไรหรือว่าเรื่องแผลเป็นดีวะเอาเรื่องอะไรก่อน How Lupa Lupin somehow left you alive after his raid on the old village. He must have had a purpose with that. The question is, what? There's no doubt you're the child, and that what Lupa Lupin did to your village, your Muma and Popsy, was the beginning of the end. He says it has taken you a long time to bring the past back up to the present, to find your way back, but he's grateful you have. It was after the attack that the unity fell apart. Your Muma's disciples divided and formed tribes as a reaction to the blight that had fallen upon the land. After the old village was destroyed and you disappeared, a struggle between the families erupted, and over time, the disciples turned against each other. Had it not been for the Tree of Life, no one would have survived. He hopes you at least remember the tree. Defeat the Arab. Before the Arab set to advance from infantry line to the next atomic quarry. Way back in long time ago. ย้อนกลับไปในอดีตเมื่อนานมาแล้วกูวิ่งย้อนกลับไปได้ไหมฉากสวยอะAsks if you were tired, as it's a bit of a hike here from the village. He wonders if your Muma knows you are here.ถ้าคุณเหนื่อยให้ออกไปเที่ยว Hike here from village เราจะออกไปเที่ยวแต่ว่าเราก็กลัวว่าแม่จะรู้เรื่องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปบอกแม่กันแล้วกัน You're such a good child, so you probably did. Even the young forget.
He understands why you came all the way out here, to see them, the potato people. The potato people, or Nono, are a wonder, somehow interlinked with this little tree here, fueling its source of life. เราไม่เชื่อในเวทมนต์หรอก Magic? He claims it's just the force of life, the existence of energy, powering and connecting all things living, like the Nono. The Nono prefer to hide in glitter grass. He says you should get over there and ruffle it. See if you can make one come out of hiding. New main quest glitter grass ทำไมชื่อ NPC แต่ละตัวนี้ต้องเป็นเกี่ยวกับพวกการบริโภควะ เมื่อกี้นี้ก็เอาอัปเดตคือวันหมดอายุ Best before นี่คือควรบริโภคก่อน Ruffle the glitter grass ให้ไปหาหญ้าสะท้อนแสงหญ้าสะท้อนแสงอยู่ไหนอะอ๋อโอ้อยู่นี่กูข้องใจที่แม่งเป็นฮีโร่แต่เสือกลงน้ำไม่ได้เนี่ยมึงจะกู้โลกแต่มึงลงน้ำไม่ได้คืออะไรเอาลงได้นี่แล้วทำไมเมื่อกี้ลงไม่ได้ก็ว่ายได้นี่อ๋อจมแล้วตายแล้วไปต่อเอาไว้คือแม่งน่าเสียดายอ่ะแม่งแบบอุตส่าห์ออกแบบมาสวยขนาดนี้แต่ว่ายน้ำไม่ได้อะผมไม่ได้ช้ำถึงกราฟิกสำหรับโลกใต้น้ำไว้คือฉากสวยเลยอ่ะเป็นเกมที่เสพบรรยากาศตรงนี้คงไม่ตายนะไปขึ้นเก็บหญ้าส่องแสงหญ้าสะท้อนแสงไหนวะแล้วมันสะท้อนแสงตรงไหนเนี่ยรัฟเฟิล You found one. You should be proud. They don't come out for everyone. The Nono's key energy is just what the Pensai needs to complete its cycle and grow into a tree of life. เพนไซคืออะไรวะ The small tree you saw up there where you met will eventually grow into a tree of life and start giving back to nature. It'll be the heart of the land. You'll need to support the tree for a long time to come. The only way it'll grow tall is with the burst of ki released from the Nono as they become one with the tree. You'll need a net to catch the Nono, and he wants you to use his, but asks you to be gentle. The Nono are sensitive beings, an embodiment of ki, the primal energy. มุกเน็ตรีซีฟเป็นเควสเดโนโน You handle that net like you've never done anything else. He's impressed. He's grateful for all the help he can get. There's lots of Nono out there that need to be guided to the roots of the Pensai tree.
Oh, it'll need a continuous flux of ki over the 12 months to come, so countless, he'd say. One day, he hopes the tree will have grown tall enough to sustain the world. But today, your focus is getting this one to become one with the tree. merge the node with the tree ให้รวมโนโน่เข้ากับต้นไม้ ไม่มีปุ่มสปรินต์หน่อยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว มีปุ่มวิ่งสีขาด้วย แล้ววิ่งเร็วขึ้นไหม ก็ไม่ นี่โนโน่หรือปุ๋ย Now that you've seen the Nono's connection with the tree with your own eyes, you have no reason to doubt. From this day on, he'll make nurturing the Pensai into a tree of life, a life goal, not only for our village's sake, but for all of us, everyone. One day, the land won't be as peaceful. Not even your Muma will be able to protect us. You can already see the effects from how reckless those before us acted, and unless something changes, we're doomed. The land won't survive the side effects of the old world's industrial advances. He says you'd better hurry back to the village before your Muma comes looking for you. You did good here today. เราควรจะรีบกลับบ้านก่อนที่แม่จะเป็นห่วง No, she's got lots on her mind and needs rest after the raid last night on the Lupin camp with her disciples. Wonders if they let the Predator family live or not. He lost you there for a while, but no memory is alone. It's part of a trail you can follow. He says he remembers every single day he devoted to growing the tree of life, but now he's afraid it might be in vain. The tree started to die when the end of days begun, and it wasn't long after that that the World Eaters arrived. End of day สิ้นสุดของวัน Records tell of the ruinous devastation the Toxanol Corporation inflicted on the land. The apocalypse sparked a re-evolution, the second coming, and our lineage. His friend Gizmo is working on a Mekton and needs help defeating the Jumbo Puff at the end of the West Route. กิสโมอยู่ที่เมกตัน Wiz is still repairing his octopod to confront the Merc Puff that dwells deep down under the surface at the end of the Northwest Route. Noko has tamed the midget and is preparing to take on the Hoof Puff at the end of the East Route. ที่ด้านตะวันออก Finally, Goop is almost done with the Goo Glide, a machine able to ride the waves of the surf all the way out to the Porky Puff at the end of the route to the southeast. อยู่ที่
Out of Date says his friends are gearing up to stop the World อายุเนี่ย Eaters. บอกไว้ว่า There's one at the end of เพื่อน each มันอยู่ route. ที่แต่ละ The road ahead won't be easy, but he's counting on your support. His friends aren't strong enough to end this on their own. He wants you to understand that you'll all die if the tree isn't saved. He claims names have power, so he gave them these names to weaken them. For him, the porky puff is particularly personal. It was that carnivorous beast that took his leg. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters. ได้แห่ตกปลามานะฮะความหายากคือ0 abnormal rod net แห่จับปลาตาข่ายจับปลา New Quest Fate of the World ชะตากรรมของโลก You're getting the hang of it. Quickest way out is through the roof where they came in, and the rope looks strong enough to climb. Exit Bunker 101โดยการปีนเชือกนี้ขึ้นไปไม่ได้กดกระโดดขึ้นไม่สนละไม่กดปุ่มอื่นเล่นละ Know that the tree of life is dying. Its days are numbered. ต้นไม้แห่งชี Without วิตกำลัง help, จะตาย it can't endure the environmental change and assault from the World Eaters. Sprint นี่ไงผมวิ่ง4 ขา A signpost maps it out for the cartographically challenged. Let's see. Signpost found near location or you unlock signpost interacting with it ใช้เป็นจุด fast travel ก็คือเราจะไปที่ another world ใช่ไหมเฮ้ยท่อนี้ไปไหนท่อนี้เปิดตรงนี้เบิ้งอย่าบอกว่านี่คือ fast travel ที่ว่าท่อให้ไปลูปเลยทีเดียวปีนได้ไหมนี่ปีนได้ปีนได้แค่นี้เหรอThat must be the World Eater that chewed off Out of Date's leg. You'll need a hat trick to bring that down. The World Eaters have made their marks on our world over นี่ time. คือสัตว์ร้ายที่ได้กัดขาของหมดอายุออกไป หลังน้ำตกมันต้องมียาธรรมดา That's not the first nor the last village it'll leave in its wake.
ขึ้นมาให้หน่อยเหรอเราเซตเวฟพอยต์ไว้ตรงนี้เราก็จะเห็นตรงนี้ Examine the village Look, a survivor. มีคู่รอ Glad ด to ชีวิต see อยู่ด้วย someone made it out alive. .หมู่บ้านเละหมดเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีผู้รอดชีวิตอยู่มีผู้รอดชีวิตอยู่คนเดียว Himatu, Saina, Wewa Wamjo. He's heard the stories about the terror inflicted by the World Eaters to other enclaves, but never expected one to come all the way here. Chetsuji, Machawa. He worries there won't be much left to save if this continues, even if the Tree of Life survives the attack. Soelela say some. Chetsuji, Machawa. He doesn't know what your connection is to this place, but something tells him you've stayed true to your heart. Illusaina. Side point interacting with captive and side shine will award you side point ใช้ unlock psionic power Befarani so Tolome. Anyway, he needs help and says it's by your actions you'll be judged, not by your intentions. he need help and says your action will be judged not by your intention ให้กูช่วยเธอ Tewa, Pao, Wesera, so what's up? He's grateful for that. You still seem to have a spark of light in you. That's a spark of light in you! เฮ้ยกูรำคาญมึง That's right. Smack that spark out before it starts. You don't have to be so harsh. It's such a little spark. Now take it out now while it's small. There's always another spark. กูรำคาญเสียงแจ่นๆของมึงเนี่ยใส่ point unlock There's out of date again. He must have missed something important. อ้าวหมดอายุลืมอะไรเหรอ Out of date says you will make a better stand against the World Eaters with the support of a tribe, and there are two nearby. The Myriad tribe is likely to be a good match as they act on the understanding of the greater good and have a code of honor. Regardless of who you choose, it won't be easy, as the conflict between the tribes is worse than ever, teetering on the brink of war. The Myriad's conviction to stop the World Eaters began when the Leviathans rose from the depths of the surf. Siding with the Myriad's movement for wholeness in a fragmented world might seem like the logical thing to do, but is it the right thing? One thing's certain, though. Destiny arrives all the same. The Jagni tribe only ever had one conviction, to bring balance to the world by wiping out the weak. They believe a cleansing is necessary to restore the world and want to let the World Eaters bring down the Tree of Life. But siding with Jagni isn't necessarily a bad thing. Fate will find a way. Out of date says someone needs to break the stalemate and shift the balance of power to either Jagni's or Myriad's side. He believes the tribe Sifus, Myriad especially, will listen to you and expects you to pay at least one of them a visit and play your part.
Myriad is convinced that defeating the World Eaters is the only way the world can be saved, but they've been forced to focus on their rivalry with the Jagni tribe. Out of Date will be waiting for you beneath the Tree of Life if you lose track of what you need to do. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters.ไม่ใช่หรอทำไมบอกว่าเกียร์ยังมีอะไรใหม่อยู่เลยNow you just need a reason to pull the trigger of this instrument of death. Another fork in the road. It's either the tunnel or the motor bridge. What'll it be? It's a bridge. Just get over it. เฮ้ยมีใครสู้กันอยู่ให้เลือกระหว่างเผ่าหนึ่งเผ่าออกมืดเหรอ
Down to half your health. Upshot. You're empty of ki. Ready to take on the world.ขอลูแชนสัก20ได้ไหมเดี๋ยวควรจะใส่อินก่อนดี Smarten up. Mutation Spark Ball ก็คือท่านี้ Blink คือ Warp Brace Runs you forward and leave the trail เอ้ย ไม่ค่อยดีเลย งั้นเก็บสกิลไว้ก่อนนะไลท์ออร่านี้โอเคแสดงว่าใช้แค่ออร่าแต่ว่าไม่ได้ใช้นั่นงั้นเก็บThe mouse mouse press input you have bow ability while facing enemy is small humanoid
เนี่ยมันมีอันไหนที่มันมาใหม่วะซึ่งกูหาไม่เจออะก็มันไม่มีไม่ใช่เหรอวะก็ไม่มีอ่ะแล้วมันขึ้นเกียร์ว่ามีอะไรใหม่ๆThey've destroyed this area, muddied up what used to be muck, as if it wasn't bad enough before the tribe war began. นี่คือบ้านของเผ่าไทรบเผ่าเมื่อกี้นี่เหรอนี่คือบ้านของพวกนั้นเหรอเราทำเป็นบังเกอร์ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าแม่งตีกันอยู่แน่นอนThat's the Jagni tribe's fort. Their friendship can be a blessing or a curse. It's up to you. You're either a part of their solution to the tribe war or part of the problem. Let's see. Let's see Alliance talk to Jagni กับสีฟู Says they're wary of strangers. They're at war. มาหาซีโฟ Says their door is always open for anyone willing to join their cause. จะเปิดต่อเมื่อเขาเข้าเป็นพวกเดียวกันด้วยเท่านั้น Zata idzie mój do tloho. Kariesne stace. Paro, ja put i The Jagni tribe wants to become omnipresent and, most importantly, feared. They want to vanquish the tribes as the only way they can guarantee peace is through supremacy. เผ่าแจ็คนี่ต้องการที่จะกวาดล้างกับเผ่าอื่นให้หม The ด Sifu is determined to let the World Eaters destroy the Tree of Life as it's part of their strategy to cleanse the world and start anew. Apinos paro. He welcomes you to the Jagni fort and introduces himself as the tribe's Sifu. Zivot zanarach. The news of a cold-blooded Ronin crossing the Great Wall through the crack in Bunker 101 preceded you. โคบัตคือ Zata. He's referring to your rampage through Bunker 101. It seems you don't mind a bit of blood on your hands. That's something you have in common. Ne perfetta. Ale. There's something about your spirit that sparks memories of you as a kidling. He can still sense you're kind-hearted. Oni nalest staridat. O visoko dolaci ne. There were 6 of them, but the unity fell apart after Lupa Lupin attacked the old village. Soon after, they formed new tribes based on their own values, and when the Blight started, the animosity escalated
to war. Zum ilam dat nete, yeti rikli. The Sifu says it's time to set the past aside, at least for now. Unrest is sweeping the land and there are rivals in all directions. Ozekali, yeti rikli, o visoko dolatsi ne. Jagni doesn't want a new unity between the tribes. Their goal is to become omnipresent and, most importantly, feared. Says there is some darkness in the best of us, even you, and suggests you embrace that side of you and help them vanquish the tribes and let the World Eaters destroy the Tree of Life. Let the Witcher destroy Tree of Life ไม่ Yaput, ozekali. เพื่อเซฟ Tree of He Life had a feeling you'd say that. You're not sinister enough to be a Jagni. That big heart of yours makes you weak. He'll give you a chance to change your mind before you leave and asks you to reconsider. Otherwise, you'll be seen as a rival. กูเป็นศัตรูกับมึง Iglezet, mali muzamit. Then so be it. He wants you to know that they'll show no mercy at the end of this war and offers you a last chance to come back and join when you realize you've picked the wrong side. Uko, mibira. And with that, he urges you to seek protection at Myriad Stone Fort before word gets out that you've chosen not to side with them. Secretion at Marriott Stone Fort before word get ไม่จำเป็น Zum ilam dat nete. He disagrees, and the day you meet again, you'll understand why. Paro nalest stari dat. It's time to say goodbye for now, and if it's not the kind of goodbye that lasts forever, then the next will mean the end for you.มีรอยเท้าอะไรอยู่ด้วยปะสวัสดี Better beware, that's a mump up ahead. Mump. They were hit hard by evolution, the wonky ones especially. Deformed and unfurled. Thoughts เฮ้ยตีแรงว่ะ ทีเดียวตายเลยอะBetter beware, that's a mump up ahead.
They were hit hard by evolution, the wonky ones especially, deformed and unfurled. You're feeling mighty low. Hey! เดี๋ยวยังไม่ทันฮีลเลย Better beware, that's a mump up ahead. They were hit hard by evolution, the wonky ones especially, deformed and unfurled.ใช้ท่านี้ดีกว่า ไวกว่าเยอะ Your key energy isn't up to that. Genki. ถามจริง จะให้กูแค่ Health Regen อย่างเดียวใช่ไหม
นั่นสิไปยังไงวะไปทางดีๆง่ายๆก็มีแต่มึงไม่ไปเฮ้ยบอสหายบอสหายเพิ่งวิ่งผ่านมาเมื่อกี้บอสหายไปแล้วอะไรอ่ะอ๋อนี่คือรังของพวกมัน It's starting to add up. Your key is gone.ต้องฮิวไหมนี่รีเจนเองละThat's the Myriad Tribe's fortress. Will they be friends or foe? You should head up there. That way you'll know. มาถึงกับบ้านของเผ่ามีเรียดแล้วนะฮะเผ่ามีเรียดอินเทอร์แอคก่อนเปิด Fast Travel ไว้ Let's see. It's a beaten path to that door. If you go there, you'd better make an entrance. เขาไม่เรียด Says they're wary of strangers. They're at war. มาหาซิโฟ
Says the Sifu decides who the Sifu wants to see, but is willing to ซิฟู let จะ you พบ give แต่ it คน a ที่ try. ซิฟูต้องการพบเท่านั้น แต่เดี๋ยวจะลองคุยให้ดู สวัสดีซิฟู Sibi? La panen agin kan man. Gerat na fal hutut mustugai la wute. The Myriad tribe act on understanding of the greater good and a code of honor. They believe uniting the tribes is the only way to restore the peace. The Sifu is convinced that defeating the World Eaters and saving the Tree of Life is the only way to make the world a better place. He welcomes you to the Myriad Fort and introduces himself as the tribe's Sifu. But he was hoping you'd show up. The news of a vigilante Ronin on crusade crossing the Great Wall through the crack in Bunker 101 has preceded you. The wall that separates them from the other side? The wasteland you came from? He guesses the time spent there just left a blank space in your memory, as empty and barren as the wasteland itself. He's convinced you've returned for a reason, and is glad you chose to come here. The Sifu says sometimes one memory can make another come to life. He hasn't thought about your Muma for ages, even though she taught him a lot. He was one of the original Wang Fu disciples. There were 6 of them, but the unity fell apart after Lupa Lupin attacked the old village. Soon after, they formed new tribes based on their own values, and when the Blight started, the animosity escalated to war. The Sifu was waiting for something to tip the balance in their favor, and with you by their side, he's confident you can unite the other tribes. The one you should coerce first is the Jagni tribe. โอ้โห ไม่ว่าจะเลือกข้างไหนก็ต้องเป็นอันนี้ ให้อยู่กับไมเดียเท่านั้น ไม่ว่าจะเลือกข้อไหนก็ตาม แต่กูก็ปฏิเสธของไมเดียอันนั้นไปแล้ว The Myriad were placed here to fulfill a certain purpose, chosen to unite the tribes and take control of their destiny. The tribes need a firm hand guiding them into the future. หัวต่ออยู่นะเนี่ย Alright with Myriad. Their kin have run out of options and found themselves backed into a corner. Even those who desire peace have been forced to prepare for war. You need to take the struggle to the enemy, or the enemy will bring it to you. When survival is threatened, there's no other option left but war. He wants you to focus. These are the new rival outposts your tribe needs to take control of. He says you'll regret not being on their side. The only way you'll learn their secrets, Wung Fu and the tribe weapon now, is if you defeat him. And that will never happen. You both have gentle minds, so they want to wage a gentle war. A war that bonds as much as it breaks. Tells you not to be afraid. Your fate cannot be taken from you. Claim the rival outposts and earn the right to wield the tribe weapon. Once you've dealt with the rivals' outposts, you'll challenge their Sifu to unite their tribe with yours and let your kin share land again. Share land again.
Gela wala What? klik klik sibi ala bangrif. You were all part of the same tribe once, but without your Muma there as a guide, the disciples turned on each other and formed their own tribes. Plats. Seeing you brings back his memories of the old village. Gula mamwase geled not. Myriad wants unity between the tribes. Their goal is understanding of the greater good and establishing a code of honor. Gelen denken of what nea, but it were yonke. He remembers your kind and unselfish soul and can sense you still have it in you, the will to do good. Balam wena denken. Anyway, the memories you make with your family are strong and can sometimes come to life. Passing the old village on your way to the first rival outpost might help. Gela wach. He can't blame you for not remembering, but he can sense the stillness of something lost. Can boof. You have things to do, places to go to. Gela wach. It's time for you. ฉากคุยเยอะมากคุยยาวด้วย ด้านหลังวังนี่ก็จะเป็นโอ้วิวสวย Sparkles about how brilliant it is to have someone like you that understands completely. The gatekeeper welcomes you back to the fort. Pass to the cave ให้วิ่งผ่านถ้ำไป เช้าแล้วนะฮะ Childhood Village Visit your Childhood Village ไปหมู่บ้านตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่ หมู่บ้านเมื่อเรายังเป็นเด็กนะฮะ ไม่มีหน่วยเงินเหรอวะเกมเนี้ยหรือว่าก็คือไม่มีการเก็บของไม่มีการอัปเกรดของเหรอไม่มีการซื้อของใช่ไหมอ๋อหน่วยเงินนี่ไงใบไม้ข้างบนใช้ใบไม้ปะเก็บใบไม้ตอนนี้มีใบไม้อยู่50 อันโอเคงั้นวิ่งต่อไป
time is lost on this place, but it evokes a tingling sensation. There's something special about it, drawing you closer. Let's see. As time passes, memories fade, and sometimes feelings change. It's not about who you were, it's about who you'll become. This story is far from over. ย้อนอดีตอีก Echoes of a long-lost past, like whispers in the wind. เกมนี้นี่ขายไอ้นั่นนะเนี่ย ขายเนื้อเรื่อง Here's someone who takes each day as it comes. He asks how you are today. Goop says he always does better whenever he leaves failure behind. He's happy his good mood is infectious. He wonders where you've been. He hopes you've been out at the lake, practicing your swimming technique. ช่วยสอนกูว่ายน้ำเถอะ Learning to swim can be scary when you don't know what you're doing. But fortunately, he's here to give you a helping hand. พี่อวด He thinks you should really Hey, know Thorn, how to swim by now. สอนกูหน่อยดิ Why No. not? There's no better time to do what needs to be done than ไม่ right สอนอี now. กขี้อวด ให้สอนว่ายน้ำไม่ใช่สอนโยนลงน้ำเฮ้ย You can swim in warm water while in deep water you slowly lose key energy ก็คือเราสามารถว่ายน้ำได้แล้ว แต่ถ้าอยู่ในที่มันลึกมากๆก็จะสูญเสีย key energy ไปเรื่อยๆ แล้วถ้า key energy หมดเมื่อไหร่ก็จมน้ำตาย He says, that wasn't too bad, was it? He says a feeling that you're going to drown is a great reminder of the need to learn how to swim. But you need practice, lots of practice. หาครูที่ดีกว่านี้ดีกว่าไหม You need to rely on those who somehow know how to teach, those willing to bend down and help you pick up your boots. You just need more time in the surf. That's the only way you'll ever learn how to swim. He won't let anyone know you can't swim. He assumes that's what you meant. Judging by your Mooma's look, it seems you forgot something. You promised you'd train with her before the sun goes down. It's time to go. The dedication to training is important. You can't rely solely on the fact that Wang Fu is in your blood. You should know, practice makes perfect. As long as it doesn't kill you, it'll only make you stronger. She'll see you at the village square. She says that's good.
With a passion for learning, you'll never cease to grow. Here's another familiar face with lots on his mind. Asks how you're feeling today. ดีจนกระทั่งมาคุยกันนี่แหละ Being nice comes easy for him. That doesn't make it less important. He was hoping you could help him pick up some scrap for a thingamajig he's working on. He thinks you're truly a kidling of your environment. You should look for things that are recyclable. It shouldn't take you too long to find some. โอเคเซฟได้ไหมพอแค่นี้ก่อนยังแล้วแล้วจะเซฟได้เมื่อไหร่อ่ะ แล้วหาจากไหนวะ He wonders what usefulness you found. He can work wonders with almost... เฮ้ยของดีทั้งนั้นเลย นี่แค่ rarity แค่ common uncommon เหรอเนี่ย all melee base type one hand slash weaponให้กูเลือกอันไหนก็ได้ กูเลือกที่มันเจ๋งสุดแพงสุดอะ ดาเมจแรงนะเนี่ย two hand You did well, but he can't help but wonder why you decided to craft a weapon.
He appreciates those able to deliver a sharp remark. He understands, but hopes you won't be needing it anytime soon. Gizmo doesn't mind sharing. What's his is yours, and what's yours is his. He's looking forward to seeing what you'll make next. It seems you have a talent for this. It looks like she's starting to lose her patience. Betty? You know she doesn't like waiting for you. She wants to see you on the village square right away. Then you've got a good excuse. You share a responsibility to prevent hardship on nature and the environment. It's your future. She says it's not only about this moment and where you are going. You have to find yourself first, then everything else will follow. You've always followed your own path, but this time she needs you to follow her. Then start by meeting her on the village square and take it from there. She knows you're a free spirit, always on the move, like the wind. They look determined. Better watch out. He asks you to stop right there and wonders where you think you're going. He says that it's not too late for you to turn back, though. There's no way they'll let you pass. He wants to know who you think you are. He says you're right. Nobody can tell him what he can and can't do, and that includes you.เฮ้ยแพ้ได้ไงวะโอ้ยแพ้แล้วโดนยึดของ She asks if you're hurt. What happened? She's there for all disciples. That's her commitment as Sifu, and when she needs them, they're there for her and each other. The most important thing is that you're okay. It's time to focus on your training now. You won't need excuses if you are strong in your conviction.เมื่อไหร่จะเซฟได้เนี่ยเมื่อไหร่จะเซฟได้ Here's someone close to heart, doing what he does best. Seeing you always puts a smile on your Popsy's face. He wants to know how you're feeling. He heard you helped Gizmo clean up. He's proud of you. He'll leave the quick part to you. You're the martial artist, after all.
faksa u inta badai. He's curious to see what you've found. Ja, jamakuda horedatunka, zöni nenaftönen. He's gathered so much over the years, and it's hard to remember everything. Nothing's wrong with his memory. It's just short. Tarinman tomosakula imabela. He can work wonders with pretty much anything, and asks if you know how to upcycle. Diava. Thinks some are and some aren't. One thing's for sure, though, your Mooma thinks it all takes up too much space in the house. Mashaku hirsave. He says it's about time you learned how, and offers to teach you, starting with the scrap you found. Inta badam farujudu. Mashaku hirsave. The style might be too edgy for his taste, but it looks sharp on you. He knows she's already proud of you and everything you've achieved so far. Bon. You should take it with you, wear it to practice. Hoja eskuku johanna. He agrees that you need to keep some things to yourself, but in general, you should know that sharing is caring. Silogo partinea falish. He's looking forward to seeing what you'll make next. It seems you have a talent for this. เสร็จหรือยังเนี่ย มันคุยกันเยอะมากเลยเกมเนี้ย Anson bara. Your Mooma says it's about time you got here. Anson bara. Hopes you're as ready as you claim to be. Andro ariaroche nui mumera. She says she is eager to get started. You don't have much time left before the sun goes down. Rohemutono ariaroche nui mumera. You might not be ready to take on someone with smarts yet. Rohemutono. Your Mooma says you did well today. She's so proud of you. Kodotuku. Thanks you for being such a good student. Rohemutono. Do malitu. Been working on a present for you, with the help of Gizmo and Wiz. Taifanana numa kalino. You should go see him and find out what it is. You've deserved it. Asadurutu. Reminds you that the best way to get someone to do things is for you to thank them. งั้นอดีตนานๆ
ชยังไงวะเนี่ยวายใช่ไหมโอ้ต้องให้โดนด้วยเหรอCatchy. Vaisen no kasaman warut. Your Muma says she's never seen an apparatus as green as this little thing. It's wonderful. Vaisen no kasaman warut. Figuring that out is half the fun. Den nampusa. Pial tuma. A piece of Scraptronics like this has built-in old-world tech that makes it a potent communication device. Vaisen no kasaman warut. It's called an automaton, and it's hardwired to your DNA. It'll follow wherever you go and see whatever you see. Sanna yote. Says it's not a record keeper, more like a companion. Bola kamun warut na. Your Muma says you look tired. No wonder. It's been a long day. Sanna yote. She's so happy you made the most of it. Rest, and you'll find strength for tomorrow. Nothing could stop Lupa Lupin from setting the world on fire. Your Muma urges you to blaze a trail. A burnt kidling will learn to dread fire. อยู่ในอาคารมีฝนตกด้วยเหรอวะเฮ้ย That's just adding fuel to the flames. ในอาคารมีฝนตกเนี่ยนะ What Give it a last burst and you'll make it. Gendrana mala. Your Muma says this is it. The time has come. She must fight Lupa Lupin. This time there's no escape. She can hear him coming. Amro. Lupa Lupin is a problem older than you. Inadab sunka. Naro yote. Whatever happens, you need to know she loves you. And everything she's done has been to protect you, your Popsy, and those she was chosen to lead. Kana munta. She tells you to stay back. This is her fight. It has nothing to do with you. History has finally caught up with her. Kensi. Pial tuma. She loves how brave you are, but she can't be worrying about you while she fights. This is her fight. Here it comes. The past coming to haunt the present.ตัวแค่นี้ไปสู้กันตัวโคตรเล็กอะมันจะไม่โดน You must go through fire and water to make it out of here. Your Muma says you can make it if you believe in it. Where she goes, you go. Blood is thicker than water. You're in deep surf. Don't make waves.
The surf goes where it wants to go. It'll take you to the shore as long as you go with the flow.เฮ้ย ไม่ทันดูโหลดได้ไหมโอ้โห ไกล Death is not to be feared by one who has lived life with a pure heart. A part of her will live on in you. The creature is hungry for more. Nothing is going to stand in its way now. If a sacrifice is made for someone else, it's not lost, but passed on to the next. Life must go on. Real sacrifice comes from love and necessity when all other options are exhausted. The ultimate test of conscience is the willingness to give up anything to save what you truly care about. What you do for yourself dies with you. What you do for your kin remains and makes you immortal in their memory. As the moment fades and is lost, the only thing that remains is loneliness. It doesn't mean you'll forget your past. It simply means you need to move on. ออโต้เซฟสักทีขอแค่นี้ก่อน